Emethang Karbi Anglong arlo methang Karbi Medium School chijinso meme. Nilip Press Club pen Nilip ahavar Daikrum athoi along ZKYF 2022 kepaman adim kepangthir asai kedeng. West Karbi Anglong arlo Chinthong constituency kaparlo Longpakso pu arong along kedo Klirdap Karbi Medium School chijinso meme. Rong asar pen nangkethandun ateng pulote school asomar bang 40 bak doji. Sita a school ahem anta ave, school asomar atum class kedoji adim an rong asor adim chelangpet pensi kekim pinanglo. Matha iktha, ili Karbi arlo si methang Karbi Medium School ta la-anset pulote kosonlo. West Karbi Anglong pen Greatson Timung report, News 18 Diphu. Nilip constituency kaparlo Daikrum athoi Koilamati along Nilip havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepaman adim keter ke-er lapen kevar chocha ason theklongsi Nilip Press Club abitung atum kepangthir asai dengpon. Nilip Press Club pen batai kethom akhoi cleanliness drive kedeng lapen NPC pen chingvaipon. Pherangke atum asai ke kaiketa rat kacheto lapen rat aphan kenangji aling along asai amo pachedondun theknangji. Lapen birta keripdunlok chot ke pherangke asai kali pu chingki chethan pateponsi Daikrum athoi ZKYF kepaman along suri suri amonit kecho kejun ason kevar hokcho pen kachelangno dak an ason NPC pen pangthirponsi adim along pangthirponlo. Bonta arnisi vet keklem pen kepatangpon un-e dolang. Lasi kevangjilang arni ke kaprek kaprek Nilip along organization kedo atum seta kepangthir asai klempon asonte pusi NPC pen kachiningriponthu. NPC pen sai keklem along kachetong Samson Ingti NPC amaiphu, Kolomsing Teron NPC dun amaiphu, Sonjit Kro NPC chunbang, Pitor Teron NPC rap chunbang, Biren Hanse NPC dihin ripbang, Robinson Terang NPC member lapen Govinson Tisso. Nilip pen Kolomsing Teron report, News 18 Diphu. De, de, de. Pini nelitum la Nilip Press Club abitung atum nelitum pining 2022 aningkan ke batai kethom aphong choklo, labang social work keklempon along ke. Si pini nelitum ladak kevang nangkok lapen nelitum kevang adim lake lahenlo. Koilamati Daikrum athoi along labangso festival adim along la plastic lapen bong lapen kaprek kaprek kethu ke-ui lapen keter ke-er kevar adim si nelitum Nilip Press Club pen penan pedap adap baji 10 along pen nelitum non baji ko-anlo porphai 5 an nelitum klemponlo. Labangso kepangthir asai keklem along nelitum pinar suni la kachetong an pen ta nelitum abitung pen klemponlo. Lason thakthak si nelitum non kevangjilang sitame lapuson kaprek kaprek angdeng, kaprek kaprek asai nelitum keklemponji dolang. Lasi pini nelitum la tang-et un-e sitame labangso adim kepangthir asai penan nelitum pachunponlonglo.